Coman. Llega hasta el fondo, tiene la diagonal. ¡Ahí está! ¡Y mira dónde más! Ahí cerca de haber recibido el gol, vienen y lo empatan otra vez. Saliba. Pierde la pelota Francia. Kingsley Coman la tiene. Va atrás el centro y bueno. Ese balón que sigue con vida. ¡Ahí está! Esta no le iba a dejar pasar después de una buena intervención del portero. Ahí estuvo para empujar y definir. Mañana. Ahí recibe Koundé. Ha perdido Koundé. ¡Mbappé! Que estaba muy cerquita de la piel, sin embargo este supo responder al impacto. Bien el arquero en ese cabezazo. Muy bien el delantero, mucho mejor el arquero. Leo Hernández. Veremos si Francia puede crear peligro acá. Mira que de casualidad puede terminar en algo. Y le pega con un tubo. Y entra. ¡Gol! Mira que de casualidad puede terminar en algo. Y le pega con un tubo. Y entra. Dembélé. Ahí está con Kylian Mbappé. A ver cómo lo termina Mbappé. ¡Gol! 1-0. Qué movimiento el de Mbappé para dejar atrás al defensor y habilita. Se escapó, se fue solo al ataque. Mari en la contra. Termina festejando. Vaya pedazo de contragolpe. Solito hizo todo y hasta lo definió. Se puede venir el empate. Esta mano le están diciendo que no la pelota. Leo Hernández. Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas. ¡Dembélé! ¡Ahí está! No le invento el balón y se preguntan cuando hacen la película ¿dónde está el portero? Tiene la ventaja Argentina. Se viene atacando, no está solo. Pero la estrategia defensiva neutraliza el ataque. Tiene la pelota, va al ataque. Atento, se viene el gol. Tremendo lo que hizo el guardameta. Y fíjate que estaba muy cerquita de la piel, sin embargo este supo responder al impacto. Trata de encontrar un espacio. Regresa y decide tocar atrás. El arquero del monte. ¡Ahí está! La no le iba a... Para alentar con toda la garganta. No se les ocurra cambiar de canal. Se puede percibir ya un ambiente maravilloso para un partido que quiere estar a la altura del mismo en este velódromo de la bella ciudad de Marsella. Junto a Mario Alberto Kempes en esta cabina, bien ordenadita como siempre. Fernando Palomo les habla. A ver en qué termina esto. ¡Gol! Definió como un maestro el portero.
Ousmane Dembélé. Entra solo contra el arco. ¡Se viene! Este es el segundo que clava. Y ahí lo tiene ya en calidad. Balón que ha regalado Ousmane Dembélé. Sufriendo la presión del rival está Rabiot. Coman. Le han entregado 60 segundos más al partido. ¡Qué linda pelota! ¡Me corrí! Bárbaro, Principito. A eso, atentos. ¡Ahí está! ¡Gol! Llegó a cortar, tremendo. Ahí lo encontró bien metido entre líneas. Atento que se viene una ocasión. ¡Ahí se viene! Le están clavando de diferencia en todo lo que todo veces y dirigió totalmente. Para eso, la definición. A ver cómo lo termina Mbappé. ¡Ahí está! ¡Gol! ¡Comunal lo que están haciendo! Este partido se terminó hace rato. Ahí nomás se cortó el ataque. Mbappé. Ahí se abre paso, a ver qué hace. ¡Gol! La verdad que esto es lo que nos gusta, ¿eh? Ha recuperado, ahora qué podrá hacer con la pelota. Tchouaméni. Ahí está Nkunku. Parece muy buena oportunidad en